So finally ite Teri Bazar te pra shopping kuri ase kali karne. So etu moi la boss Mujat, ite boss Namri khan, ite kali la pet te gusabole khan saman khan sob pack kuri ase. Moi morom kura chukra apni kute ase? Iman morom kuri thaka tu ki hoi jaise na? So, hello guys, so welcome back to WR Vlogs. So finally, etia aji moi classmate la reunion koina moikhan ite aina ase army camp, ite peak la, fresh la peak jaga te. To moikhan ite aina ki dikhise koile tu, sorom nathaka bacha khan kobo, ami hobi kun hobi moi napai hobo pare. To sorom nathaka bacha kobo, oi huna tu bishi hunile bia hobo, hoile bi tai bi sorom nathaki na eneka letera kuri ase. Ekta manu la opor te, ya, sabi na, khabo, aibo, enjoy kuri ase. Eneka kuri sob eneka letera kuri rakhi ase. Pikabole bhabna nai. Tu nisna, morom pra apni khan dikhi ase, ahi ase koile tu bhal pra enjoy kuribi, spend kuribi. Family hobo pare, girlfriend, boyfriend hobo pare. Hoile bi, morom pra eneka letera narakhibi. Etu gari ghor pra letera ase. To gari ghor tu aji kintu motor pra pani sapha kuri na, ena rakhi ase. Hoile bi, etu eman letera hua ase. Kunba kha ase, kunba etu kuri ase najane. To sob manu naam bi kobo. To morom pra apni khan etu eneka ahi ase koile tu sapha kuri rakhi dibi koine ami la side pra request kuri ase. To etu ase Jalukie Town Forest Peak Army Camp la opor te na, Army Camp la opor te. To etia moikhan aina ase. To olop sapha kam kurine moikhan cook kuribo. Ya. Moi mon dukh pra apni ke hi rukhi ase. Inika hi thaka pra tu mori jahi bhal hoi jabo. Ami morom kora chokra aji apni. Etu mota ase. Jale tai pra koise, chawal anibo. Kira theng pra ahi ase? Ha? Picnic khabole aina ase. Chawal puka nai. Mori jahi bhal hoi jabo. Ami morom kora chokra aji apni kote ase na? Moi suku pani giri kene rukhi ase. Aji moi duijon promise kora tu sapna nisna hoise. Ketia ami pra moi duijon birai jaga dikhile moi apni ke hi yad ahi ja. Ami mon pra rukhibo na para hoise. Iman morom kuri thaka kenika bi alag hobo. Ami morom kora chokra aji apni kote ase na? Apni ke hi Silang, apni la gana huni ase de. Kandi kandi na, kandi kandi na bhat kha ase. Aji moikhan mili ase, ketia aru milibo najane life tu. First day. Holy moly. From Adelaide. Come on, mana khabi. Mana khabo aji to. Hey, diet kuri ase tu. Diet, diet. Diet kuri ase de. Ele, bishi khabi de. Ele tu gym ja ase. Ma dali gym. Mangala salad, boils, aromba. Aru etu tita la guti, pata, anda, cucumber, special. Come on, second round. Ekta per head hisab hoile bi muri muri.